Helo, Elin dwi, a dwi'n sgwennu cerddoriaeth o dan o'r enw Thallo. Dwi yn ynysu yn fy llofft, lle dwi'n arfer yn sgwennu cerddoriaeth, a na i ddangos chi rownd. Felly dyma lle dwi yn sgwennu, recordio demos cyn chwarae nhw efo'r band. Gyda ni keyboard, clarinet, shelf o pedalau, lot o blanhigion sy'n bwysig ar gyfer bob un man creadigol. Paintings, un di gorffan, un heb di dechrau, gyda fi cornel peil o ffyrna fama, hen gitar ddim mor hen, a dyma di'r clustog dwi'n sgrechian fewn i pan dwi'n cael llan bol o fod yn tŷ. Felly dwi'n gobeithio bod pawb yn cadw yn ocê yn yr amser anodd yma. Dwi'n gwybod bod lot o bobl yn colli gwaith nhw. Dwi wedi colli ran fwyaf incwm fi achos dwi'n arfer yn gweithio fel cerddor. A dwi'n methu ar y funud sydd ddim yn ideal, ond na ni, mae pawb yn yr un cwch. So dwi jyst yn edrych ar ôl iechyd corfforol, iechyd meddwl fi ar y funud, a dwi'n cadw meddwl fi'n brysur a creadigol. Ond un gair o gyngor ydy, dydy hynna ddim yn helpu pawb. Gwnewch beth sy'n gweithio iddoch chi, a byddwch yn garedig eich hunan a peidiwch rhoi unrhyw bwysau di-angen ar eich hun yn yr amser yma. So dwi'n mynd i ganu can o'r enw Olwen, sef y sengl gyntaf i fi ryddhau. A nes i luchio'r gan yma at ei gilydd achos o'n i angen set fi i fod yn hirach. A mae di troi allan i fod yn un o ffefrynnau fi. A dwi'n mynd i chwarae hi heddiw efo backing track bach basic dwi wedi wneud. Felly mwynhewch! I can see that